بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، ثم أما بعد. Chers frères et sœurs en islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, le Créateur suprême. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala pou tou so bann faver. Nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala, alhamdulillah, li pe rapros nou avek le mwa de Ramadan. An se moman, nou dan le mwa de Sha'ban, nou finn travers premie zour de Sha'ban, mwa dan lekel Rasoulullah alayhi salatu wassalam, li ti pe gard boukou roza, koumsi ena fwa li ti pe gard li o konple, malgre ki li pa ti pe gard li o konple. E Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn fer nou kone, sa se enn mwa neglize, setadir bann dimoun ena tandans negliz li, zot oubliye li an pansan le mwa de Ramadan ki pe koste, tandis ki sa mwa la si li ranpli avek bann verti, kouma nou Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn inform nou. Ki Allah Rabbul Alamin, li fer nou profite de tou bann sezon ki li finn prepare pou nou ador li dan sa bann sezon la, ki li swa Sha'ban, ki li swa Ramadan, ki li swa le mwa de Muharram e bann lezot sezon ankor ki li finn kre e li finn met a nou dispozision. Alhamdulillah, dan enn nouvo sesion de kestion-repons depi board Ifta Al-Huda wan Nour, nou ena pa mal de kestion, enn dizenn de kestion, e nou ena pa mal de kestion lor le mwa de Sha'ban. Alor, nou remersie Allah subhanahu wa ta'ala touzour ankor enn fwa pou faver de lakonesans. Li pe ankor gard nou vivan e, alhamdulillah, li pe ankor donn nou lokazion pou nou kontign aprann konsernan nou din. Alhamdulillah. Kestion nimero 1, dan sesion nimero 53. Assalamu alaikum, Sheikh, ki manier, mo ti ena enn kestion pou demann ou. Eski li vre kan enn dimoun inn mor, bizin tir enn sadaqa pou li avan anter li? Eski li vre ki bizin tir enn sadaqa pou li avan anter li? Alor, bann frer e bann ser, nou reiter sa lapel la, nou reiter sa konsey la, nou renouvle sa konsey la, nou dir, si, kouma Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin li dir, si din ti baz lor lemosion, si din ti baz lor lemosion, alor tou bann ahlul bida ti pou lor laverite azordi. Me din, li pa baz lor lemosion, din, li napa baz lor kiltir, lor koutim, lor tradision, lor fason de fer de bann gran. Me din Allah, li baz lor Koran e Sunna otantik de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Donk, pran li kom enn prinsip fondamantal, ninport ki kiksoz ki nou antrepran dan nou lavi pou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, fer de sort ki li baze lor Koran e Sunna otantik de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد." Selwi ki fer enn aksion ki pena nou lord lor la, li et rezete, e dan lot hadis li dir, "من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد." Selwi ki inov enn kiksoz dan nou relizion, dan din al-Islam, ki pa form parti de din al-Islam, فهو رد, li et rezete. Donk, ki li swa konsernan nou swalat, ki li swa konsernan nou hajj, ki li swa konsernan nou zakat, ki li swa konsernan nou qurbani, nou aqiqa, e pe inport ki aksion ki nou fer pou rapros nou avek Allah subhanahu wa ta'ala, fer de sort ki li sourse depi Koran e Sunna otantik, sinon nou pe perdi nou letan. Koumsamem avek janaiz, ena boukou bann rit, bann tradision, bann koutim ki bann mizilman finn anexe sa a al-janaiz, setadir lamor, ki li swa pandan lamor, apre lamor, e ainsi de suite. Bann kiksoz ki napa ti form parti de lansegnman de Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Alor, dan sa kestion la, li pe demande, sa frer la oubien sa ser la pe demande, eski li vre kan enn dimoun inn mor, bizin tir enn sadaqa pou li avan anter li? Setadir, avan met li dan so kabar, bizin fini tir enn sadaqa lor so nom. Pena dout, tir sadaqa, sa se enn aksion nob. Me sa moman la, eski li rekomande, li enn sunna, li ansegne par Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, avan anter enn dimoun, bizin fini fer tir enn sadaqa pou li? Sa ki lakestion ki se poz. E koumsamem, ena boukou bann bida ankor ki bann dimoun komet avan enn mayet rant dan so kabar. Alor, parmi, apart ki ena sertenn konsepsion ki dir bizin tir enn sadaqa avan rant dan so kabar, ena enn lot konsepsion ki nou atir latansion lor la, Parmi bann kiksoz ki tre repandi dan nou sosiete, se fer de rakat namaz nafil pou li. Alor, kan mayet pe leve, pe sorti dan lakaz, pe met dan janaza, pe ale lor zepol de bann zom, alor bann madam ki fer dan lakaz, tou deboute, ouswa boukou deboute, al fer de rakat namaz, e zot dir, avan li rant dan kabar, sa bann namaz la pou fini rant laba. Avan li rant dan kabar, sa bann namaz la pou fini rant laba. Alor, tousala se bann bida, se bann inovasion dan din Allah subhanahu wa ta'ala, pran boukou prekosion. Pran boukou prekosion. Parmi, se tir enn sadaqa avan anter enn mayit. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, li dir, tir sadaqa ansam avek enn janaza, se enn bida ki haram. E li resanble a zabah kot kabar. Li parey kouma nou vinn kot enn kabar, nou fer zabah laba ki interdi, Leprofet inn interdi nou pou al fer zabah kot kabar. Kot bann kabar, okenn parmi bann ibadat pa lezifere, sadaqa e lezot. Setadir, se enn bida ki bann dimoun finn inove avan kan mayet pe sorti pe ale, alor tir enn sadaqa lor so nom, sa li pa korek. Alor, si nou ena pou tir sadaqa lor nom enn mayit, se apre so lamor. Apre so lamor, nou tir sadaqa lor so nom, e sa li permisib, kouma li mansione dan plizier bann hadis. Me o moman ki lamor pe leve pe ale, mayet pe leve pe ale, bizin fini tir enn sadaqa avan rant dan kabar, avan met li dan kabar, sa la, se enn bida, se enn inovasion. Komite Fatwa de Larabi Saoudit, zot dir, Leprofet pa ti pe partaz sadaqa dan kabaristan, ni apre dafn e ni avan sa. Partaz sadaqa dan kabaristan, se enn bida, kontredir lafason de fer di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, si ena dimoun, zot amenn li dan kabaristan, alor zot partaz li dan kabaristan. Alor, sa se enn parmi bann inovasion dan din Allah subhanahu wa ta'ala, kouma pou profit lemor, pa mo papa, pa mo mama, pa mo dada, pa mo dadi, pa mo nana, pa mo nani, pa mo bann asandan, mo bann granparan ki pou vinn montre nou kouma pou profit lemor. Profit lemor, li lezifere par lasharia, nou ena sinpleman pou retourn ver sunna otantik de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, ena enn seri daksion ki nou kapav fer pou profit nou bann mor. Alor, kouma nou kapav kit bann kiksoz ki lezifere, ki masnoun, ki sunna, ki prekonize par lasharia, e nou trap bann kiksoz ki napa lezifere, napa prekonize par din Allah subhanahu wa ta'ala. Kestion nimero 2, Assalamu alaykoum, eski an drwa lwe batiman avek labank pou li met sa ATM selman? Eski an drwa lwe batiman avek labank pou li met ATM selman? Nou deza reponn a bann kestion similer a sa. Alor, kone labank li enn sistem haram. Pe inport ki nou pou dir, labank li res ki li enn sistem haram. Parski dan labank islamik, napa existe dan nou pei, e labank islamik, se enn lot kiksoz ot ki bann labank avek bann tranzaksion ki ranpli avek lintere ki existe se nou. Alor, kone so sistem an antie, pran depi so higher management, vinn ziska so lower management, vinn ziska so layman, vinn ziska so gardien, vinn ziska so cleaner, vinn ziska so zardinie, tousala pa gagn drwa travay dan sa konpagni ki apel sistem banker la. Sheikh Ahmad Al-Najmi li dir, lide labank, se enn lide zwif. So regleman, se enn regleman zwif ki pa ena okenn relasion avek din Allah subhanahu wa ta'ala. E donk, sistem la, li haram. Si nou konpran sa, tou kiksoz ki relie avek li, li pou vinn haram. Travay dan labank, li haram. Malerezman, nou ena boukou ser, nou ena boukou frer mousalman ki travay dan labank. Nou kone koze la, li fer gagn dimal, koze la, li blesan ena fwa, koze la, li paret, kouma dir, kouma sa apel, wi, ou pe dir sa, me ou pou swagn nou fami, ou pou swagn nou zanfan, me avan, pena dout, sak dimoun bizin swagn so fami, swagn so zanfan, me kone din, ou'nn bril protokol Allah, parski Allah mem ki'nn prekonize dan din pou nouri ou zanfan, pou sibvenir o bezwin de ou madam, de ou bann zanfan. Me selman Allah, sa se finn fer nou kone ki nou bizin trouv enn mwayin halal pou gagn nou nouritir. Alor, kan pe vinn dir ou sa li haram, sa travay la li haram, li fasil pou dir, be ou pou nouri mo madam, mo zanfan, me avan ou al ver sa travay la, fo pa kone Allah inn prekoniz enn sistem, be akerir nouritir, akerir halal, akerir larzan, rises dan enn fason halal, sa si ena dan din Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, pena dout, sakenn bizin nouri so madam, so zanfan, me selman dan enn fason ki halal. Alor, Komite Fatwa de Larabi Saoudit dir, bann labank ki deal avek lintere, li pa permisib ki enn mizilman travay kom so gardien. Si pa gagn drwa travay kom so gardien, pena dout, nou pa gagn drwa travay kom bankie, kom sekreter, ouswa manager, ouswa HR, peu importe ki pos, ki job li ete, nou pa gagn drwa travay dan labank. E koumsa mem, nou pa gagn drwa lwe nou batiman avek labank. Nou pa gagn drwa lwe nou batiman avek labank. Semenn pase, ouswa semenn avan, dan bann sesion ki finn ekoule, nou deza koze lor la. E Sheikh Ibn Baz, li dir, lwe batiman a propriyeter labank ki deal avek lintere, sa li pa permisib. Kifer bann oulama dir labank ki deal avek lintere? Parski le sistem banker, li existe dan Lislam, me sistem banker ki baz lor lintere, sa ki Lislam pa dakor avek li. Alor, lwe batiman avek enn propriyeter, enn konpagni labank ki deal avek lintere, sa li pa permisib. Alor, sa rant ki gagne avek sa la, nou pa gagn drwa konsom li. Alor, nou kapav, noumem, nou pa pe travay dan labank, me selman nou pe lwe nou batiman avek labank. Nou pe kooper dan lemal, alor sa rant ki gagne la, kone, li enn rant ki haram, nou pe met haram dan nou vant, dan vant nou madam, nou zanfan, nou lafami. Me selman konsernan ATM. ATM, se enn, nou apel la automatic teller machine, setadir enn laparey ki li la, ki li prodwir bann servis. Lontan, bann ATM, sete selman retir larzan. Setadir, ou gagn drwa gard ou larzan dan labank, kler, selman san ou pran lintere, sa ou gagn drwa, parski se nou lalwa, kontex la, li koumsa, ou pa gagn drwa gard enn for som dan labank. Alor, si pena nesesite al gard larzan dan labank, sa osi bizin pa fer li, nou deza koze lor la, me selman lalwa ki prekonize se nou, alor, plis ki 500 000 roupi, ou pa gagn drwa gard dan ou lakaz. Alor, boukou dimoun al gard zot kas dan labank, ouswa zot lapey vers atraver labank. Donk, nou viv dan enn kalite kontex ki nou pa pou kapav fer otreman, parski ena dimoun so lapey mem vers labank. E azordi, tou bann sistem li vinn koumsa. Lontan ti pe al met lake, pran lapey, signe, aster bizin enn kont an bank. Alor, enn ATM, se sa, sete so fonksion, se retir larzan. Me selman, kan nou finn poz nou bann sheikh, nou bann profeser, sa kestion la, sa personn la, li pe lwe so batiman zis pou met enn ATM ladan. Enn ti bout plas, enn lanplasman bien piti, pou met enn ATM ladan. Alor, tan ki enn ATM, li pa sa problem la, li. Me li vinn enn problem si sa ATM la, li koumans angaz li, ouswa bann data ki met ladan, bann sistem linformatik ki met ladan, li koumans prodwir, ouswa li koumans provide, kouma nou dir, bann sistem, bann tranzaksion banker ki ena lintere ladan. Alor, Sheikh Mohammed Bakhit, hafizahullahu ta'ala, se enn parmi bann alim ki inn deza vinn Moris. Alor, li dir, kan nou finn poz sa kestion la, li dir, si ATM la, se zis retir larzan e depoz larzan. Si lontan ti pe zis retire, aster ena sistem depo, si li zis sa, li zis sa de fonksion la, met larzan, tir larzan, alor, li dir ki dan sa ka la, li pa enn problem, mo lwe mo batiman pou met enn ATM ladan. Me si ena bann tranzaksion ot ki debit e kredit larzan, alor, dan sa ka la, non. Dan sa ka la, non. Alor, si ena, li akonpagne par bann lezot tranzaksion ki ena haram ladan, bann sistem ki ena haram, sa la, li dir non, pa gagn drwa. Kestion nimero 3. Assalamu alaikum. Eski gagn drwa lir ouswa ekout Koran ou enn bout depi Koran lor portab san wazou? Eski gagn drwa lir e ekout Koran, lir Koran e ekout Koran ouswa enn parti Koran lor portab san wazou? Raporte par Abu Sallam, li dir, enn kikenn finn trouv Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li finn dir mwa ki li finn trouv Leprofet finn irine e answit li finn lir sertenn ayat depi Koran avan ki li tous delo. Dan sa hadis la, ena prev lapermisibilite fer lektir Koran san wazou. Donk, fer lektir Koran san wazou, pena okenn problem. Pena okenn problem. Al-Imam An-Nawawi li dir, ena ijma, konsansis parmi bann mizilman ki li permisib a seli ki pa ena woudou pou li lir Koran, me meyer se ki li pirifie li avan li lir Koran. Sa li meyer. Sa li meyer, me selman li pa enn lobligasion, li pa enn lobligasion. Alor, si lektir Koran san woudou, se enn aksion ki permisib, alor ekout lektir Koran osi li permisib. Si lir san wazou li permisib, ekoute san wazou, sa osi li permisib, li pa enn problem. E kestion nimero 4, assalamu alaikum, mo'nn gagn lagrip e dokter inn donn mwa lanpoul pou bwar pou evit gagn febles. Dan lanpoul la, so konteni ena enn ti poursantaz lalkol, eski gagn drwa bwar sa medsinn la? Kom introdiksion a sa kestion la, nou dir, kom repons, nou dir, pena okenn medikaman lor sirfas later, exsepte ena lalkol ladan. Pena okenn medikaman lor sirfas later ki existe, exsepte ki ena enn poursantaz, enn to de lalkol dedan. Me lakestion ki se poz, si kan li vinn haram pou konsom enn medikaman ki ena lalkol e kan li napa haram. Kan li haram pou konsom enn medikaman ki parmi so bann ingredian, so bann konpozan ena lalkol, e kan li pa haram. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir, si enn medikaman kontenir enn peti to de lalkol ki vari ant 1 a 3%, sa li pa haram. Si li 1 ant 3%, li napa haram parski li pa nwizib a lasante. Sa kantite lalkol la, li pa nwizib a lasante. Donk, pa ena nanye de mal dan servi li. E dapre seki mo finn aprann, Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin dir, dapre seki mo finn aprann, ki ena boukou de bann medikaman ki pa posib konserv li lontan, pou enn long dire, si li pa kontenir enn poursantaz de lalkol, e li dir ensi, pa ena nanye de mal dedan, sepandan, si le to de lalkol li elve, par exanp, li atenn 50% ou le 60%, li, lamwatie medikaman se lalkol, lamwatie a monte, li koumsa, li otan poursantaz lalkol, sa li pa permi, sa li haram. Nou redir, Sheikh Muhammad ibn Salih Al-Uthaymin dir, si li enn poursantaz feb de lalkol, e kouma li aprann, boukou medikaman pa pou kapav konserv li lontan, exsepte par enn to, enn poursantaz de lalkol. Me si sa to la, li tre elve, li tre for, 50 a monte, sa kalite medikaman la, li dir haram, pa gagn drwa konsome. Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, hafizahullahu ta'ala, li dir, Sheikh Suleiman Al-Ruhaili, imam wa khatib de Masjid Quba aktielman, e enn parmi bann pli gran savan lor sirfas later, e enn parmi bann pli gran lecturer, profeser dan Liniversite Islamik de Madina, li dir, bann medikaman ki kontenir lalkol, nou kapav diviz li an de. Bann medikaman ki kontenir lalkol, nou kapav diviz li an de, li dir, premie parti, li dir le to de lalkol ki li kontenir, li tre minim. Le to de lalkol ki li kontenir, li tre minim, alor li perdi dan medikaman la. Li perdi dan medikaman la, li pa kit okenn tras e li pa fer okenn lefe. E li dir bann lezot konpozan de la medikaman dominn li ziska ki li vinn preske inexistan dan sa medikaman la. E donk, pa ena okenn anpesman pou itiliz sa tip de medikaman la, e mem pou vann sa tip de medikaman la. Mem pou vann li. Alor, kan sa poursantaz, li dir premie parti, premie kategori de bann medikaman, se enn medikaman ki kontenir enn poursantaz de lalkol, me selman li perdi devan bann lezot konpozan de la medikaman. Hein, ni ena lefe, ni ena okenn tras. Li dir deziem, lefe de sa lalkol la, li prezan an limem, lalkol la, li prezan dan medikaman la, e li ankor ena so lefe, me selman li ankor enn poursantaz e enn to ki pa donn okenn soulezon. Li varye ant 5 a 30%. Li varye ant 5 a 30%, selon bann ki dan le domenn. Alor, sa tip de medikaman la, li pa permisib pou fabrik li. Li pa permisib pou fabrik li, e li pa permisib pou vande osi, e osi li pa permisib pou konsome, parski so lalkol la ankor existan. E si lefe lalkol la ankor la, gou lalkol la ankor la, lalkol la ankor prezan, bann lezot konpozan di medikaman pa'nn resi dominn li, alor sa medikaman la, li dir, li haram pou konsom so tigit, e li haram pou konsom so boukou osi, e kon bazan lor prinsip de Rasoulillah, li dir, kiksoz ki so boukou donn soulezon, so tigit osi donn soulezon, se li haram. Kiksoz ki so boukou donn soulezon, so tigit osi vinn haram. Me malgre la, medikaman la pa pe donn soulezon, me selman lefe lalkol la li la. Tras lalkol la li la, li pa'nn et domine par bann lezot konpozan de sa medikaman la. Alor, me si kikenn dir, alor, sa vedir, si kikenn dir, se sinpleman enn medikaman e tretman medikal, alor, se enn nesesite. Enn tretman medikal, se enn nesesite. E dan la sharia, ena enn prinsip ki dir, "Ad-darura tubih al-mahdhurat." Bann nesesite otoriz linterdiksion. Bann nesesite otoriz linterdiksion. Ki vedir sa, pou zot pli konpran li? Demin, enn dimoun, li pe mor, so lavi pe sorti, li pe mor de fin, e li pena okenn nouritir alantour de li, exsepte enn kiksoz ki haram. Par exanp, li ena laser pork, li pou oblize manz sa. La, sa ler la, li ena enn nesesite, parski sov lavi, li obligatwar. Sov nou lavi, li obligatwar, nou oblize sov nou lavi. Si nou ena posibilite sov nou lavi, alor Allah dir, "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka." Napa expoz zot am a ladestriksion. Alor, sov mo lavi, li obligatwar. Sa ler la, mo pe anvi, mo pe bizin manze, mo bizin nouritir, mo pena nanye exsepte pork, alor mo ena nesesite la. Donk, lanesesite, li otoriz linterdiksion. Alor, li dir parey koumsamem, bann ki dir enn medikaman ki kontenir enn to tre for de lalkol, malgre ki li pa donn sou lezon, li dir, sertin dimoun dir se enn nesesite. Alor, nou bizin konsom li parski lanesesite, li otoriz linterdiksion. Alor, li dir, nou reponn li ki nou profet finn inform nou konsernan enn informasion veridik ki nou pa met an dout, ki khamr, lintoksikan, lalkol, se enn maladi e non pa enn remed. Alor, boukou dimoun ki soular, ki bwar, ki konsom bann bwason alkolize, zot dir, "Oh, si zot pou kite, zot pou malad. Si zot pou kite, pardon, zot pou arete, zot pou malad, zot pou tom malad." Alor, kone, si zot krwar dan parol veridik de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, kan li finn dir nou, se enn maladi sa, lalkol se enn maladi, pena remed ladan. Li dir, serman lor Allah, si medsin lemond an antie tom lor enn konsansis e vinn dir ki lalkol se enn remed, nou, bann oulama, bann mizilman, nou pou dir ki se enn maladi, parski nou Rasoul inn fini dir lalkol se enn maladi. E parol di profet li vre, e pena dout dedan, e lasians de lamedsinn, li baz lor bann dout, lor bann lexperyans azordi. E zot kapav trouv sa enn medikaman, e apre, dan lefitir, zot al trouve dan lefitir ki li ena bann side effects ki pli grav ki maladi la limem. Sa medikaman la, li fer bann side effect, li kit bann sekel ki boukou pli grav ki maladi la. Sa se lasians, li devlope dan, li evolie dan sa fason la. Donk, nou dir ki lalkol, intoksikan, se pa enn remed. Lalkol, lintoksikan, se pa enn remed. Donk, li pa permisib pou fabrik sa tip de medikaman la, e li pa permisib pou vande, e li pa permisib pou konsome osi. Ki tip de medikaman? Si so to de lalkol, li varye ant 5 a 30%, malgre ki li pa donn sou lezon, me selman lefe lalkol la, li la. Li pa net domine par bann lezot konpozan de la medikaman. Tandis ki ena enn lot tip de medikaman ki ena lalkol ladan, me bann lezot ingredian, bann lezot konpozan plito de la medikaman, li dominn sa lalkol la. Sa medikaman la nou gagn drwa, e samem ki nou trouve lor bann fiol, lor bann flakon, lor bann preskripsion, lor bwat de bann medikaman, ena enn poursantaz lalkol tre feb, sa mete kom prezervatif, kouma Sheikh Mohammed ibn Salih Al-Uthaymin li dir. Kestion nimero 5, Assalamu alaikum, Oustaz. E li sahih sa? Alor, eski li otantik sa? Ki zafer ki otantik? Ena enn daroud ki pe sirkile, e nou lir daroud la avan, answit nou explik daroud la, e lerla nou vinn a so repons. Daroud la li koumsa: اللهم صل على سيدنا محمد، ما اختلف الملوان، وتعاقب العصران، وكر الجديدان، واستقبل الفرقدان، وبلغ روحه وأرواح أهل بيته منا التحية والسلام، وبارك وسلم عليه كثيرا. Alor, dan sa daroud la, pe dir, "Oh Allah, avoy salat lor nou Sayyid, lor nou Sayyid, nou sef, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ما اختلف الملوان." Osi lontan ki lanwit e lazourne, sakenn dominn so kamarad, sannla rantre, sannla ale, setadir osi lontan ki lanwit, lazourne pe roule. وتعاقب العصران, e touzour parey, تعاقب العصران vedir lanwit, lazourne osi. وكر الجديدان, e osi lontan ki soley, lalinn pe res aparet. Setadir osi lontan ki lemond pe roule. واستقبل الفرقدان, e الفرقدان vedir se de planet, kler, enn trouv dan pol nor, enn trouv dan pol sid, et cetera, et cetera. Alor, an dot mo, avoy daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, osi lontan ki lanwit, lazourne pe ankor, sakenn pe fer zot fonksion, soley, lalinn pe ankor fer zot fonksion, bann planet pe ankor fer zot fonksion, zot bouze, et cetera, et cetera. Alor, avoy salam, avoy daroud lor rouh de Rasoulillah, lor rouh de so lafami, e depi nou, enn salitasion e enn salam, ki Allah avoy benediksion lor li. Alor, bann frer, e bann ser. Sa daroud la, li titre dan sertin bann liv koum swi, Devenez millionnaire, vinn crorepati. Setadir avek sa daroud la. Li ekrir koumsa mem dan liv la, Devenez millionnaire. Alor, setadir, en récitant ce daroud sharif une fois, obtenez la thawab de la récitation de 10 000 daroud. Seulement 30 secondes. Alor, kan avoy sa daroud la, avek sa bann wordings la, fer sa daroud la lor Rasoulillah, avoy sa kalite salat la lor Rasoulillah, ou pou gagn 10 000 daroud so rekonpans selman dan 30 segonn. Setadir, kan ou konte, ou pou pran 30 segonn pou lir li. Aster li dir osi sak 30 segonn ou fer sa, ou vinn miliarder, milioner. Kom repons mintnan, sa kestion la finn vinn koumsa. Kom repons, ou dir, pena dout ki avoy daroud e salam lor nou Habib, lor nou Rasoul, lor nou Profet Muhammad, nou bienneme, sallallahu alayhi wa sallam, se enn parmi bann aksion tre nob dan Lislam. Si ou vinn dir enn dimoun, pa fer sa kalite daroud la, li pou dir ou, be sa bann pa kontan Rasoulillah sa. Parey kouma bann ki dir, nou pa selebre Yawmun Nabi, sa bann lennmi de Rasoulillah, bann Wahabi, bann Lahabi sa. Pa koumsa sa. Kler, kan nou pa komet bida, fode nou komet bida, lerla nou vinn ashike Rasoul? Non. Kan nou napa komet bida ki nou vinn ashike Rasoul. Dayer, bann bidati, kouma nou konn tre bien, kot basin, zot gagn pouse lezour di Qiyama. Alor, samem taler la nou finn dir ou, get bien. Ninport ki aksion ou antrepran, ki li swa parol, ki li swa laksion, dan mayet, dan maryaz, dan hajj, dan roza, dan zakat, ninport ki kiksoz ki nou fer, nou bizin vey o grin, atansion ki li andeor kad. Si li andeor kad, li pou et rezete aksion la. Alor, pena dout, avoy daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se enn parmi bann aksion pli nob. Rasoulillah finn fer nou kone ki Allah inn prekoniz enn zour spesifik, le jour du vendredi, pou avoy apre ki soley finn kouse zedi tanto, ziska vandredi soley kouse, avoy daroud an gran kantite lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sa se bann ashike Rasoul. Bann ki avoy daroud lor li an gran kantite, enn parmi bann fason nou fer prev nou lamour, nou ishq pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se nou avoy daroud lor li, pa zis avoy daroud, nou fer salat osi, li dir nou fer sink fwa salat, nou pratik so bann sunna, nou kit nou labarb, bann misie, bann madam abiy zot bien, kouma madam de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ti pe abiye, e non pli manset dekolte lor sime, ouswa avek mini zip, ouswa avek bann mini skirt. Alor, sa se bann ki kontan Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam kouma bizin. Alor, avoy daroud lor Rasoulillah, nou pa vinn konteste sa kiksoz la. Nou pa konteste sa kiksoz la. Okontrer, sak fwa ki nou tann nou Rasoul so nom Muhammad, nou sipoze dir sallallahu alayhi wa sallam. A sak fwa ki nou pe ekrir, nou ekrir nom Muhammad, nou ekrir sallallahu alayhi wa sallam o konple, e non pli SAW, ouswa sad, ouswa bann zafer koumsa. Alor, sa se bann ashike Rasoul. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, anvoy salat, boukou salat lor mwa pandan lazourne de Jum'a e lanwit de Jum'a, setadir zedi, kan soley inn kouse ziska vandredi soley kouse, seli ki anvoy enn salat lor mwa, enn daroud lor mwa, Allah anvoy 10 salat lor li. Sa seki mansione dan hadith. Enn salat, Allah anvoy 10 lor ou. Me enn mizilman bizin pran kont sertin bann formil de daroud ki kapav kontenir bann parol inaproprie e sertin bann egzazerasion ladan. E sa parol, sa daroud, sa wordings de daroud ki sa frer la ouswa sa ser la finn anvoy nou, li paret koumsa. Li paret koumsa, ena bann parol inaproprie ladan e ena bann parol egzazerasion ladan. Kler? Alor, pran kont, dan ninport ki formil ou anvi avoy daroud lor Rasoulillah, Allahumma salli ala Muhammad. Pena nanye de mal ladan, pourvi ou avoy daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Sheikh Uthaymin rahimahullah ta'ala li dir, kanta seki ena dan sertin liv, kom salam e daroud ki baze lor lasonans, se so bann terminezon, tou vinn parey, apel la saj'i, e bann deskripsion, sertin deskripsion pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam ladan, e li posib ki se bann deskripsion ki pa valab exsepte pou le Kreater. Setadir, bann deskripsion ki bizin donn Allah, pe donn Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. E dan boukou liv, ou pou trouve daroud, bann wordings de daroud, bann formil de daroud, ou pou trouv ena bann egzazerasion, ena bann parol ki inaproprie pou Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, sa bann parol la, li pou Allah subhanahu wa ta'ala. Alor, li dir, alor, mefie zot de sa bann formil de daroud la. Mefie zot de sa bann formil de daroud la. Li pa pe dir pa avoy daroud. Nou fek dir la, a sak fwa nou tann Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou avoy daroud. Alor, se dir, mefie zot de sa bann formil de daroud la, e sove de sa bann formil de daroud la, parey kouma zot sove, parey kouma zot sove d'enn lion. Setadir, kan ou trouv enn lion, kouma ou sove, koumsa mem sove de bann formil de daroud ki nou trouv dan sertin bann liv, ena exazerasion ladan, ena bann deskripsion ladan ki pa dign a Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, li dign a Allah subhanahu wa ta'ala. E li dir sove e pa les zot tronpe parski ena, parski li dir ena kom lasonans ki kapav fer larm lizie koule e adousir leker. Li dir, malgre ki kan nou lir li, nou larm pou koule, li pou adousir nou leker, malgre sa, sove de sa, parski ena bann parol inaproprie dedan. Alor, se dir, kontant zot avek lorizinal. Sa, se enn parol ki bizin ekrir avek delo an lor. Kontant nou avek lorizinal. E sa, se lapel ki nou lans a nou bann frer mousalman, nou bann ser mousalman. Alor, pe inport kot sa ou reste, lapel ki nou lanse, kontant ou avek lorizinal. Ki vedir kontant nou avek lorizinal? Get bann formil de daroud ki nou Rasoul inn ansegn nou. Alor, si Maulana, Molvi, Mufti, ouswa pa kone kouma apel li, inn ekrir bann daroud e li pa lorizinal, plito evit li. Plito evit li, servi bann formil de daroud ki Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Alor, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin dir, kontant nou avek lorizinal e lezatou e deles seki finn ekrir san okenn gidans e ni okenn otorite. Deles bann daroud ki finn ekrir san okenn gidans, setadir san okenn prev depi Koran oubien Sunna, ouswa san okenn otorite, setadir lezifere par Allah e so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. Al-Imam As-Suyuti rahimahullah ta'ala, li dir, mo finn lir dan At-Tabaqat de At-Taj As-Subki, depi so papa, setadir At-Taj As-Subki pe raport depi so papa, e Al-Imam As-Suyuti pe dir, mo finn lir sa, li dir, eski li finn dir lameyer fason pou avoy daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, ki Allah beni li e akord li lape, se lamanier ki nou avoy daroud dan tashahhud. Kouma nou avoy daroud dan tashahhud? Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallayta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. Sa se meyer tashahhud, meyer fason pou avoy daroud lor Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam, se fason ki ansegne dan tashahhud. Li dir, e seli ki finn avoy daroud lor Leprofet koumsa, dan fason ki ansegne dan tashahhud, sertennman li finn avoy daroud lor Leprofet sallallahu alayhi wa sallam avek sertitid. Setadir, mo sir e sertin, se enn formil de daroud ki li korek. E seli ki vinn avek enn lot formil, kler, ki Rasoulillah pa'nn informe, pa'nn edik nou, pa'nn ansegn nou. Alor, lefe ki li finn vinn avek enn lot formil, li finn met le formil ki koni an dout, formil ki inn ansegn nou pou lir dan tashahhud. Parski bann sahaba ti demann Rasoulillah, kouma pou avoy daroud lor twa, ya Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam? Li finn dir, qulu, dir, Allahumma salli ala Muhammad. O Allah, avoy lape lor Muhammad, avoy daroud lor Muhammad, wa azwajihi, lor so bann madam, wa dhurriyyatahu, e lor so bann zanfan, kama sallayta ala ali Ibrahim, parey kouma to'nn avoy lape e salat lor lafami de Ibrahim alayhi salam, wa barik ala Muhammad, e beni, avoy benediksion lor Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, wa azwajihi, e so bann madam, wa dhurriyyatihi, e so bann zanfan, kama barakta ala ali Ibrahim, parey kouma to'nn avoy barakat lor ali Ibrahim, lor fami de Ibrahim alayhi salam, innaka Hamidum Majid. Alor, sa se enn fason ki trouv dan Sahih Bukhari. E donk, li meyer e rekomande, e ena fwa li obligatwar. Nou dir, li meyer e li rekomande, e ena fwa li obligatwar pou nou kontant nou avek bann formil de daroud ansegne par Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan plas nou invant bann formil ki kapav kontenir bann parol inaproprie e petet li kapav kontenir bann exazerasion. Fer bien atansion, Leprofet inn dir pa exazere konsernan li. E ena bann lezot formil de daroud ankor, kouma raporte par Ka'b ibn Ujra, bazan lor enn hadis ki dan Sahih Bukhari ankor, li dir, nou finn dir, ya Rasoulillah, nou finn kone kouma pou fer salam. Me kouma pou anvway salat daroud lor ou? Leprofet finn dir, dir, Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin, kama sallayta ala Ibrahima وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Dan premie hadis, li trouv dan Bukhari, ena li, Leprofet, so bann madam, so bann zanfan. Dan deziem hadis, ena selman Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Alor, swazir sa bann daroud la, sa bann formil de daroud la, e nou avoy lor Rasoul sallallahu alayhi wa sallam. E enn dernie hadis konsernan daroud, nou pran, raporte par Abu Saïd al-Khudri, touzour trouv dan Sahih Bukhari, zot dir, nou finn demann Rasoulullah, Ya Rasoulullah, sa se salam lor ou. Assalamu alayka lor ou. Sa se salam lor ou. Me kouma pou avoy daroud lor ou? Kouma pou avoy salat lor ou? Alor, Leprofet finn dir, قولوا اللهم صل على محمد عبدك ورسولك كما صليت على إبراهيم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. Trwa formil de daroud ki trouv dan Sahih Bukhari e bann lezot liv hadis ankor. Sa formil de daroud ki sa frer la, sa ser la oubien sa ser la finn anvoy nou, li pa trouv dan okenn hadis. Alor, kontant nou avek lorizinal. Kontant nou avek lorizinal. Bann frer, nou refer enn lapel. Nou dir, azordi, kan nou sorti pou al sipermarse, ouswa nou sorti pou al aste enn laptop, ouswa enn device, peu importe, enn tablet, enn portab, ouswa nou al aste enn pies loto, nou rod lorizinal. Sa premie kiksoz ki nou rode. Nou rod enn masinn ki tape, afin ki nou gagn pies lorizinal ladan. Ouswa si nou pa gagn lorizinal, nou gagn made in Japan. Alor, pou dounia, nou al rod lorizinal. Tandis pou din Allah subhanahu wa ta'ala, sakenn fer kouma li anvi, sakenn dir kouma li anvi, sakenn avoy daroud lor Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma sa fer li plezir. Fer bien atansion, atansion ki ena bann expresion ladan, ena bann parol, ena bann parol e dexazerasion dan sa daroud la. Alor, not, Allah avoy salat lor so profet, setadir Allah fer so eloz, e Allah avoy barakat lor so profet, setadir Allah ogmant lebien pou li. Isi, dan sa bann hadis la, kan dir lafami de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, se tou bann ki swiv li kone. Tou bann ki swiv li. Kestion nimero 6, Assalamu alaykum, Imam. Mo finn ekout enn khoutba Jumma, e imam la pe dir lor mimbar, li pe dir a lasanble, zot tou fer sa dwa la. Answit, li finn lir dwa la, li dir bann la repete deryer li, e zot tou finn repete, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. E pandan ki li pe fer khoutba, setadir pandan ki li pe fer khoutba, li dir bann dimoun, alor, mo pou dir enn dwa, zot tou resit sa dwa la. Eski bizin fer sa dwa la? Please, explik mwa. Alor, petet ki sa imam la pa kone ki sa dwa la, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان, li baz lor enn resi ki pa otantik, enn kiksoz ki pa otantik. Selon Anas ibn Malik, li dir, kan lemwa de Rajab ti pe rantre, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe dir, O Allah, met barakat pou nou dan Rajab e Sha'ban e fer nou zwenn Ramadan. Alor, sa resi la, li trouv dan Musnad al-Imam Ahmad e Al-Mu'jam al-Awsat de al-Imam al-Tabrani. An verite, sa resi la, li pa otantik akoz ena de narater ladan ki enn apel Zaida ibn Abi Raqad, ki finn et konsidere par Imam al-Bukhari, rahimahullahu ta'ala, kom seli ki so hadis dezavwe, munkar. Li raport bann hadis dezavwe, munkar, drol. E ena enn lot narater dan so chaîne de narration, Ziyad an-Numayri, ki finn et konsidere enn narater feb, ki pa dign de konfians par Imam al-Zahabi, rahimahullahu ta'ala. E kan bann oulama finn ankor, ansien e kontanporenn, finn etidie sa text la, alor zot tou finn ariv a la konklizion ki li napa otantik. Parmi nou gagn Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir sa text la, li napa otantik, e Sheikh Salih al-Fawzan, li dir sa text la, li pa for. Setadir, اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان, li enn kiksoz ki pa for, li feb, li pa otantik. Alor, li dir bann oulama finn koz konsernan, severman finn koz konsernan so lotantisite, li napa otantik sa kiksoz la. Alor, li pa otantik e nou napa fer amal, setadir nou pa met li an pratik, nou pa dir sa dwa la. Nou pa dir sa dwa la. La, nou reatir latansion. Nou'nn trouve, nou'nn remarke ki sa kestion la finn vini, li'nn revey enn konsians dan nou. Nou'nn remarke ki lor bann rezo sosio, kouma Ramadan, kouma Sha'ban koste, nou trouv sa dwa la et, kouma Rajab koste, nou trouv sa dwa la et poste. اللهم بارك لنا في رجب وشعبان وبلغنا رمضان. Alor, mo redir, kontant nou avek lorizinal. Yer, lemwa de Sha'ban inn rantre. Dwa ki bizin lir, mo garanti ou, boukou mousalman pa'nn lir. Dwa ki bizin lir, boukou mousalman pa'nn lir. E pa zis kan Sha'ban rantre, sak mwa kan rantre, nou oblize lir enn doua. Ouswa li sunna pou lir enn doua, kouma nou tande lemwa finn rantre. Konbien mousalman lir sa doua la? Se sa le problem, se enn de bann fason ki Shaitan finn piez nou azordi. Shaitan, li etal bann piez, li fer nou krwar, li fer nou kit seki bon pou fer seki pa bon. Alor, fer bien atansion. Donk, kontant nou toultan avek lorizinal. Kestion nimero 7. Assalamu alaikum, ki vedir namaz Alfiya e kan bizin fer sa namaz la? Alor, sa ser ki finn avoy nou sa kestion la, mo pa rapel exakteman, ouswa sa frer la, nou dir li pena okenn namaz ki apel Alfiya e pena pou fer sa namaz. Sa repons an bref. Nou vinn avek so detay. Alor, li dir ki vedir namaz Alfiya e kan bizin fer sa namaz la. Kan bizin fer sa namaz la? Alor, nou dir, namaz Alfiya, namaz ki bann dimoun apel li Alfiya. Alfiya vedir, li sort dan lemo alf. Alf vedir 1000, 1000. Namaz Alfiya, se enn namaz ki sertin fer lor 15em nwit Shaban, bazan lor enn text ki fabrike. Lot la, nou ti dir pa otantik, li feb, sannla la, bazan lor enn text ki fabrike. Alor, enn kiksoz azordi ki li bon nou atir latansion lor la, ki lafabrikasion de hadith, sete enn art dan sertin lepok. Bann dimoun ti pe fabrik hadith. Ena ti pe fer li avek bon lintansion, me selman bon lintansion, koz manti lor Rasoulillah, se enn gran pese. Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, "Man kadhaba alayya mutaammidan falyatabawwa maq'adahu minan nar." Selwi ki koz manti lor mwa deliberaman, intansionelman, par espre, avek tout konesans de koz, alor ki li prepar, li al book so plas dan lanfer. Koz manti lor Rasoulillah, se enn gran pese. Se enn gran pese. Parski Leprofet inn menas lapersonn par lanfer. Alor, koumsa mem, ena enn namaz ki finn fabrike, ki apel Alfiya. Sa namaz la, bann la fer li dan 15em Shaban, dan lanwit 15em Shaban. Ena enn text, li koumsa, O Ali, swadizan Leprofet pe dir, O Ali, selwi ki lor 15em nwit de Shaban, li fer 100 rakat, e dan sak rakat, li lir soura Fatiha e 10 fwa soura Qul huwallahu ahad. 100 rakat namaz. La tarawi pou vini, pou trouve konbien rakat dimoun pou fer la. Alor, 100 rakat namaz, e dan sak rakat, li lir soura Fatiha e 10 fwa Qul huwallahu ahad. O Ali, pena okenn serviter ki fer sa namaz la, exsepte ki Allah akonplir tou so bann bezwin ki li demande sa lanwit la. Donk, sa text la, li koumsa, li trouv dan enn liv ki apel Al-La'alil Al-Masnu'a. Ibn al-Jawzi, rahimahullahu ta'ala, sete enn parmi bann gran savan de Lislam. Pou atir nou latansion, ki Allah rekonpans li boukou, enormeman, li finn konpil enn liv lor hadith. Li finn konpil enn liv lor hadith ki apel Al-Mawdu'at. Al-Mawdu'at. So tit koumsa mem, Al-Mawdu'at, les hadiths fabriqués. Boukou dimoun krwar se enn liv hadith. Li, li finn konpil sa liv la, e dedan, li finn met tou bann hadith ki finn fabrike pou atir latansion bann dimoun. E malerezman, ena dimoun, par so mank de konesans, par so lignorans, li krwar se enn liv hadith, li pran sa, li explike, li pran depi ladan, hadith li. Alor, li finn met bann hadith ki fabrike ladan, afin ki bann dimoun kone sa se bann hadith ki fabrike. Sa hadith la, li enn parmi sa bann hadith la. Hadith ki koz namaz Alfiya, li trouv dan liv ki apel bann hadith fabrike, mansonzer, ki fabrike, ki kole lor ledo de Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Ibn al-Jawzi, li dir, "Hadha hadithun la nashukku annahu mawdu'." Hadith ki koz namaz Alfiya, ou sa text ki koz namaz Alfiya, se enn text fabrike. Ibn al-Qayyim, rahimahullahu ta'ala, li dir, sa salat la finn et invante dan Lislam apre 400 an. 400 an apre Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam, finn fabrik sa namaz la. Li finn koumans depi Baytul Maqdis, e bann dimoun finn invant plizier hadith lor la. Setadir dan Palestinn, dan Baytul Maqdis, se laba ki bann dimoun ti koumans invant sa namaz la, e zot inn invant plizier hadith lor la, kouma li mansione. Al-Iraqi, li dir, hadith konsernan salat 15em Shaban, 15em nwit de Shaban, salat Alfiya, li fos. Ibn al-Jawzi finn raport li dan Al-Mawdu'at. Si ou al ouver Al-Mawdu'at, hadith ki, liv ki finn konpile lor bann resi fabrike, ou pou trouv sa hadith la ladan. Alor, koman se fetil ki enn dimoun al pran bann text depi sa dan liv la? Sa liv la, se enn avertisman, atansion, sa bann hadith la, li fabrike, fer bien atansion. Alor, hadith ki koz namaz Alfiya, se enn hadith ki fabrike, mansonzer lor Rasoulillah, sallallahu alayhi wa sallam. Touzour, konsernan lemwa de Sha'ban. E nou dernie kestion pou seswar, se konsernan, assalamu alaikum. Eski ou kapav donn enn explikasion bien detaye konsernan Sab-e Barat? E eski vreman li Laylatul Qadr sa, Sab-e Barat, sa mem se Laylatul Qadr? Be komie Laylatul Qadr ena dan Ramadan la, ki ete sa? Vwala kouma nou bann frer e nou bann ser finn tom dan bann konfizion. Alor, si nou tann Sab-e Barat, Sab-e Barat, Sab-e Barat, mo dir ou se kwa sa? Sab-e Barat, se enn mo ouswa se enn term ki'nn falsifie. So lorizinn se Sab-e Barirat. Sab-e Barirat. Se Urdu sa. Sab-e Barirat ve dir pli gran lanwit. Pli gran lanwit. Pli gran lanwit koni sa. Ti koni kot Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Lawh al-Mahfouz finn ekrir. Tou bann anz kone pli gran lanwit se kwa. Tou bann profet kone se pli gran lanwit se kwa. Tou bann sahaba kone pli gran lanwit se kwa. E tou bann ki'nn mars lor semin de bann sahaba, bann tabi'in, bann tabi tabi'in, zot kone pli gran lanwit se Laylatul Qadr ki trouv dan lemwa de Ramadan. Alor, kouma sa finn vinn Sab-e Barirat? Touzour lor bann resi ki pa otantik, lor bann resi fabrike. Alor, o ser ouswa o frer ki'nn avoy nou sa kestion la, nou dir ou, ena enn sel Laylatul Qadr, li trouv dan lemwa de Ramadan. Li trouv dan le 10 dernie nwit di mwa de Ramadan. Sa se Sab-e Barirat, lanwit di dekre, lanwit di destin. Alor, parmi bann fos konsepsion ki ena chez boukou de bann mizilman, se la konsepsion ki 15em nwit de Sha'ban, se lanwit di dekre. Lanwit Qadr, Laylatul Qadr. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura 44, soura Al-Qadr, ayat 3 e 4, "Inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin", dan soura Dukhan, sorry. Allah subhanahu wa ta'ala, li dir dan soura Dukhan, ayat 3 e 4, "Inna anzalnahu fi laylatin mubarakah." Nou finn desann li, Quran, dan enn layla mubaraka. Bann ki konn listorik Quran, dan ki lanwit ti desann? Dan ki lanwit Quran ti koumans desann? Eski dan Sab-e Barat, dan 15em nwit Sha'ban, ouswa dan Laylatul Qadr? "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran. Inna anzalnahu fi laylatil qadr", kouma Allah dir dan soura Qadr. Allah dir dan soura Baqara avan sa, "Shahru Ramadan alladhi unzila fihi al-Quran." Hadis, Quran aprouve ki Quran ti koumans desann dan Laylatul Qadr, li ti enn 25em Ramadan. La premie fwa ki Leprofet resevwar larevelasion. Alor, bann-la finn pran ayat soura Dukhan, e enn parmi bann bida ankor ki zot fer dan le 15em nwit Sha'ban, bizin lir soura Dukhan o konple. Alor, zot pran ayat ki trouv dan soura Dukhan pou fer referans a Sab-e Barat. Alor, zot servi sa ayat la kot Allah pe dir, "Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka." Nou finn desann sa Quran la dan enn layla mubaraka. Setadir dan Laylatul Qadr ki trouv dan lemwa de Ramadan. Alor, answit li dir, "Inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakim." Sertennman, nou finn desann li Al-Quran dan enn lanwit beni, nou ti bann avertiser, pandan sa lanwit la, sak ord saz et deside. Raporte par Aisha radiallahu anha, li dir, Leprofet ti pe gard roza antie Sha'ban. Mo finn dir li, "Ya Rasulallah, pandan mwa pandan lekel ou pli kontan gard roza, se lemwa de Sha'ban." Leprofet finn dir, dan sa mwa la, Allah ekrir sak nafs ki pou mor so lane, sa lane la. Alor mo kontan ki mo mor, mo lamor vinn ver mwa pandan ki mo roza. Alor, zot servi sa text la osi. Se enn text ki feb, ki trouv dan Daif at-Targhib de Imam Al-Mundhiri. E ankor bann ulama finn konsider li kouma enn text feb. Dan lot hadis feb ankor, li mansione, 15em nwit Sha'ban, Allah revel a Malakul Mawt pou pran rouh de sak personn ki li oule pran sa lane la. Enn hadis ki trouv dan Daif Al-Jami, e alor, sa se li daif. Li mansione ki Ikrima finn dir, 15em nwit Sha'ban, tou bann zafer de lane et konkli, ekrir kisannla pou res vivan e kisannla pou mor, ekrir kisannla pou al fer Hajj, personn parmi bann la pa ogmante e non pli diminie. Alor, kom repons a sa bann text la, kom repons a sa bann text la, kler, ki bann ulama finn dir? Eski 15em Sha'ban se Laylatul Qadr? Alor, nou fini konpran Laylatul Qadr, li trouv dan lemwa de Ramadan. 15em nwit Sha'ban, se pa Laylatul Qadr. Kom repons, Al-Imam Ibn Kathir, rahimahullahu ta'ala, li dir, Allah pe dir konsernan Al-Quran ki li finn fer li desann pandan enn nwit beni. Ki sa nwit la sa? Laylatul Qadr. Sa mem ki mansione dan soura Dukhan. Sa mem ki mansione dan soura Baqara. Samem ki mansione dan soura Laylatul Qadr. Nou kit bann prev osi kler ki sa, nou al atrap bann prev ki napa kler. E sa, se enn parmi bann legarman pli konsantre ki existe sa. Enn dimoun, li kit bann prev kler e li kontant li avek bann prev ki pa kler. Retourn bann prev ki pa kler lor bann prev ki kler, nou pou gagn nou repons. Alor, selwi ki finn dir ki se 15em nwit de Sha'ban, kouma li raporte depi Ikrima, li finn sertennman rat so sib. Al-Imam Ibn Kathir vedir li finn rat so ladres, li finn rat so sib. Ibn al-Arabi dir, li dir, mazorite bann oulama lor, zot lor lopinion ki sa lanwit beni la, ki mansione dan Sourat Dukhan, "Inna anzalnahu fi laylatin mubaraka", sa lanwit beni la, se Laylatul Qadr. Ena finn dir ki se 15em Sha'ban, me li fos. Ena bann oulama ki finn dir se 15em Sha'ban, me li fos, parski li kontredir bann lezot prev pli konkre ki existe. Alor, petet zot finn atas avek parol de sa bann lezot oulama ki finn dir non, Laylatul Qadr se 15em Sha'ban, e vreman se enn kontradiksion tro flagran, tro kler. Al-Fakhr al-Razi, li dir, kanta bann ki dir ki sa lanwit beni la se 15em nwit Sha'ban, mo pa finn trouv ki bann la ena enn prev ki kapav baz lor la. Vwala, sa se nou wit kestion pou seswar. Ladan, nou finn gagn trwa kestion lor lemwa de Sha'ban. Ki Allah subhanahu wa ta'ala li fer nou profite avek siyam dan lemwa de Sha'ban e 15em nwit Sha'ban, kouma nou konn tre bien, Allah li pardonn tou bann abitan later, exsepte de kategori dimoun, enn ki ena shirk dan so leker e enn ki ena lostilite, lennmite, degou, laenn anver so frer mousilman. Allah dir, kit sa de la ziska zot rekonsilie. Vwala, nou demann Allahu Rabbul Alamin touletan li donn nou lakonpreansion de so din e ki touletan li fer nou atase avek bann oulama, bann alim ki dign de konfians, e ki touletan li fer nou retourn ver lorizinal, nou pratik din lorizinal, e din lorizinal, setadir ki baze lor Koran e Sunna de Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pratik din lor lemosion, lor dezir, lor pasion, lor lanvi, lor kouma mazorite dimoun pe fer, ouswa kouma bab, dada finn fer, kouma bann granparan finn fer. Nou pratik din kouma Rasoulillah sallallahu alayhi wa sallam. Li meyer nou dernie dan lake de laverite. Ekout sa parol la bien. Li meyer, ena parol de bann salaf tou lor la. Li meyer ou dernie dan lake de laverite ki ou premie dan lake de legarman. Mo repet li. Li meyer nou dernie dan lake de laverite ki nou premie an tet de lis, nou enn bouzrouk, nou enn pir, nou enn lider dan lake de legarman. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.